Azul fell-awen, ɛeslama-nwen. Ssarameɣ la vidéo n wass-agi ad ken-id-taf bxir wa ɛla xir. Akka tettwalim di la vidéo, ass-agi ad wen-d-sekneɣ amek i xedmeɣ lmontaj ugaṭu-nni n lbak n yelli. Ssarameɣ d la vidéo ara wen-id-iɛeǧben, qqimet-d yid-i. Dagini xedmeɣ déjà la génoise. Akk les recettes-agini ad tent-tafemt i la page-inu Facebook neɣ i TikTok neɣ i YouTube. Voilà, les recettes-agi irkelli, la génoise, les crèmes irkelli, ama d la crème mascarpone, crème, la ganache au chocolat, la crème au beurre à la meringue suisse, les crèmes-agi akk ad tent-tafemt irkelli, xedmeɣ-d akk la recette, kul la crème xedmeɣ-as-id une vidéo weḥd-s. Dagi ṭṭfeɣ la génoise-inu, xedmeɣ-as ayefki, ayefki-nni xedmeɣ-as ciṭuḥ la vanille. Neɣ ad s-txedmemt le sirop akkenni, le sirop yetteffeɣ-d ẓid, ma txedmemt le sirop s waman akked sskeṛ. Et du coup, je vous conseille, xedmemt-tt xir s uyefki, ayefki-nni xedmemt-as la vanille. Ad teswemt yis la génoise-nni, et après ad txedmemt le boudin de sécurité autour, anda akka twalam acebḥan-agi, c'est la crème au beurre à la meringue suisse. S wacu ad txedmemt les boudins de sécurité wakken les crèmes-agi-nni ur d-tteffɣent ara. Akken teẓram, la crème au beurre à la meringue suisse, mi truḥ ar ufrijider, tettɣar. Et du coup, les crèmes-nni ad txedmemt daxel-nni, tlemmast-nni ugaṭu, les ganaches-nni ara txedmemt daxel, ur d-tteffɣent ara. Daymi i t-id-ssalayeɣ akkagini ɣef leryaf, iwakken la crème-agi ur d-tteffeɣ ara à travers. Dagini xedmeɣ la crème mascarpone, xedmeɣ-as, rniɣ-as sufella les framboises, neɣ rnumt-as les fraises. Ha-t-ay daɣen rniɣ-as ciṭuḥ la crème sufella. Dagi ṭṭfeɣ daɣen kif kif la génoise-nkent, toujours ilaq ad tt-tessemt bien. Ilaq ad tt-tessemt bien, nniɣ-d s uyefki. Ha-t-ay daɣen ad as-rnuɣ dagi le boudin de sécurité, toujours s la crème au beurre à la meringue suisse. Ad tesyemt, ad tsellimt leryaf-nni d asawen, iwakken la ganache au chocolat ur tetteffeɣ ara. Tfehmemt? Ha-t-ay dagini ad tt-qeɛdeɣ akk akkagi, ad as-rnuɣ daɣen les framboises, akken teẓram le chocolat akked le framboise, ça marche très très bien. Daɣen ad as-rnuɣ daɣen la génoise-nni, toujours ilaq ad tt-tessemt ǧih u ǧih. Ha-t-ay daɣen dagi ad as-rnuɣ kif kif le boudin de sécurité. Ha-t-ay. Ssalayemt d asawen. Ha-t-ay dagini ad as-rnuɣ la crème. Ha-t-ay akka tettwalim. Ad as-rnuɣ sufella le caramel. Yeffeɣ-d ugaṭu-yagini, Allah ibarek, iɛǧeb-asen-id akk i mes invités. Ha-t-ay ad as-rnuɣ dagini la dernière tranche-nni. Toujours nniɣ-d ilaq ad tt-txedmemt, ad tt-tessemt bien la génoise-nkent. Ha-t-ay dagini ad as-rnuɣ sufella-yagini autour la crème au beurre iwakken ad ɣ-teṭṭef. Dagi ad tt-rreɣ ɣer ufrijider, neɣ ad tt-terremt ar ucongélateur akken i 10 minutes, neɣ deg ufrijider ǧǧemt-tt akken i ciṭuḥ, iwakken la crème au beurre-agini à la meringue suisse ad yeṭṭef iman-is. Ha-t-ay tura ad tt-ɣummeɣ, ad tt-rreɣ ɣer ufrijider. Ha-t-ay tura imi tt-rriɣ ɣer ufrijider teṭṭef iman-is, kkseɣ-tt-id, qelbeɣ-tt-id akka i tettwalim ɣer uḍebsi-agi. Ha-t-ay anda i s-xedmeɣ la semelle-agini, xedmeɣ-as tagini daɣen iwakken ad ṭṭfeɣ le niveau. Ttnuzunt akkenni, c'est des disques transparents. Iwakken ma txedmemt, ad tlisimt akkenni agaṭu-nni, agaṭu-nkent iwakken ad kent-id-yeffeɣ yeqɛed. Daymi s-xedmeɣ le disque-nni transparent i ukessar. Ha-t-ay rniɣ-as daɣen disque nniḍen transparent sufella, mais par contre dehneɣ s zzit, rriɣ-as le papier cuisson. Akka i twalam, yettbini-d marron. Dagini ad ɛeddiɣ ad ṭṭfeɣ le niveau-inu. Akken twalam, le disque-nni transparent i ukessar akked yiwen ifsawen. Dagi tura ad nuɣal, ad uɣaleɣ tura d amaṣut. Ad ṭṭfeɣ le niveau-yagini. Ha-t-ay. Ala nexdem, xedmeɣ ciṭuḥ amaṣut. Ha-t-ay tagini imi twalaɣ iqɛed ur yeɛwij ara, xaṭer yezmer ad kent-iɛwej ar yiwet n lǧiha, daymi ṭṭfeɣ le niveau-yagini. Dagini ad commenciɣ ad t-ɣelfeɣ akkagini s la crème au beurre-nni à la meringue suisse. Ad s-txedmemt une couche. Ha-t-ay akka i tettwalim, ad s-truḥemt kan s leɛqel, s leɛqel, tzemremt ad s-txedmemt une première couche, ad tt-terremt ar ufrijider, ad teṭṭef iman-is, ad tt-id-tekksemt daɣenni, ad s-tɛiwdemt daɣenni une deuxième couche. Ha-t-ay akka i tettwalim, ruḥet s leɛqel, s leɛqel, c'est très difficile bac ad txedmemt akkagini le lissage-agi. Ad kent-id-iniɣ nekkini jamais xedmeɣ une formation, jamais xedmeɣ akk i lḥayat-iw akk. Jamais xedmeɣ la formation akk ayen yeɛnan takuzint ni les gâteaux-nni. Weḥd-i. Ṣafi, akken i d-teffeɣ, teffeɣ-d. L'essentiel, xedmeɣ-tt-id deg uxxam, sferḥeɣ yelli, sferḥeɣ mes invités. Je suis pas professionnelle, ad kent-id-iniɣ. Voilà, leɛmer i xedmeɣ, ad kent-id-iniɣ, une formation i les crèmes, s-qqareɣ, semḥut-iyi, i les cake design, leɛmer i xedmeɣ. Dagini ṭṭfeɣ-d le pochoir. Hatay. Ma txedmemt le pochoir-agi, ilaq alamma terramt agaṭu-nni ar ufrijidir, ad teqqar la crème au beurre-nni, d wamek ad tsersemt le pochoir-agi sufella-ines. Ilaq agaṭu-nkent ad yili d asemmaḍ. Jamais txedmemt akkenni la crème au beurre, après ad tsersemt le pochoir-agi sufella. Alamma semmeḍ ugaṭu-nkent bac ad kent-id-yeffeɣ le motif-agi-ni. Hatay dagini, armi tfukkeɣ irkelli, tura ad ɛeddiɣ ad kkseɣ le disque-nni, akken twalam, kkseɣ-t-id. Atan le film-nni, semḥut-iyi, le papier cuisson-nni i sxedmeɣ. Kkseɣ-t-id facilement. Dagi tura ad s-rnuɣ sufella la crème au beurre, ad ɣummeɣ akk ayen akk i d-yettbinin. Nniɣ-d ruḥemt s leɛqel, s leɛqel. Hatay. Voilà. Ad t-id-xedmemt akkagini i l'anniversaire n warraw-nkent, n la famille. Xir ma tuɣemt-tt-id di berra. Hatay dagi la décoration, xedmeɣ-as kan akkagini ciṭuḥ la crème sufella. Hatay. Akken i d-nniɣ, les crèmes-agi irkelli, xedmeɣ-tent-id irkelli d les vidéos. Kul la crème xedmeɣ-as-id une vidéo. Dagini xedmeɣ le décor-agini s la pâte à sucre. Akka i tettwalim, xedmeɣ s la pâte à sucre. Après, xedmeɣ-as le doré-agini. Hatay xedmeɣ-as bac 2024. Hatay akken i tettwalim. Nniɣ-d akk les recettes-agini, hatay dagini xedmeɣ achapeau, xedmeɣ-t s le papier akkenni zuren. Xedmeɣ-t après ɣummeɣ-t s la pâte à sucre taberkant. Hatay anda xedmeɣ dagini le diplôme-agini. Kif kif s la pâte à sucre. Hatay la décoration simple, ssarameɣ iɛǧeb-awen-id. Hatay tura dagi ad t-id-tegzem yelli. Ad twalim amek i d-yeffeɣ daxel. Nniɣ-d yeffeɣ-d, Allah ibarek, la génoise-nni ur tkaw ara. Voilà, teswa bien, ur d-teffiɣ ara d takiwant. Hatay anda d-ttbinent les crèmes-nni, les fruits-nni. Nniɣ-d ferḥen akk mes invités. C'est l'essentiel. Hatay ma tgezmemt les cake design, akka ad ten-tgezmemt. Ad ten-tgezmemt akkagi s teɣzi, c'est des tranches. Ad s-tɛiwdemt akkagi. I as-tɛiwdemt akkagi. Voilà, ad kent-id-sekneɣ amek i gezzmen les cake design. Hatay. Après, kul yiwen ad s-tefkeḍ un morceau-ines. Hatay, ma d nekkini ad wen-id-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit ar la vidéo nniḍen, ma yebɣa uḥnin. Tanemmirt-nwen imi d-teqqim yid-i armi d taggara la vidéo s tezmert-nwen.